Górnik mo przesrane życie, bo połowa jego lepsza. Budzi dziennie goło świcie i na szychta go wypieprzą. Potem wciółko domu dziuba, w drodze ptoszek mu tra la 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 la. A jak wlezie już na gruba, to go sztajger łopier la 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 la. Łoblykają go jak króla, wszystko dają prawie nowe. Arbeit, anzug i koszula, dwie fuzlapy flanelowe, rękawice i kufaja, buty, batki, kalesony, by klejnoty, czyli